Wann ech all déi schéi Kürbisser hei gesinn, da spruddelt et bei mir nëmme vu Rezeptideeën. An ech maachen haut ee vu mengen absolute Liblingsrezepter, e geréischterte Butternut Squash Kürbis mat enger Harissa Crème fraîche. An ech hunn hei e schéine klenge Butternut Kürbis, dee schneiden ech emol op. A wat schéin ass beim Butternut ass, dass immens vill Fleesch do ass. Dat heescht, dass wierklech ganz vill vun der Fruucht, dat ee benotze kann. Ech huele mol d'Kären eraus. Ech hunn de Butternut Squash immens gären, well dee kann ee ganz iessen an zwar och mat der Schuel. An dowéinst schneiden ech elo einfach an Tranchen. An de Butternut huet esou e richteg séisse Goût, ass e richteg duusse Kürbis. An déi Scheiwen, déi kann ech elo einfach an e Bakblech ginn, well d'Idee ass, dass ech de Kürbis einfach am Schäffche baken an e vum selwe ganz mëll gëtt. Sou, elo kommen nämlech nach lauter Gewürzer drop, an zwar als éischt e bëssen Chiliflacken. Kürbis an Chili passt ganz gutt beieneen. An ech maache e bësse Kanéil derbäi, wat aussergewéinlech ass, mee wat awer och deem Ganzen eng extra Dimensioun gëtt. Dann e bëssen Olivenueleg. Salz a Peffer. An da kënnt dat, wat deen heite Plat wierklech zu deem allerbeschten geréischterte Kürbis mécht, Feta. An zwar de salzege Kéis, dee gëtt liicht brong am Schäffchen, behält awer nach ëmmer seng Form, dat heescht e verleeft net. An dat salzegt bei deem séisse Kürbis mat e bësse Kanéil, dat ass dono wierklech eppes ganz Extraes. An dann kënnt och nach e bësse Romarin mat derbäi. Also et ass wierklech eng ganz quer duerch den Garten hei, Romarin, Kanéil, Chili, Feta. Et ass wierklech e richteg schéinen Hierschtplat dat hei. Sou, a lo brauch dat Ganzt nëmmen nach 25 Minutten bei 200 Grad an de Schäffchen ze goen an dann ass et scho fäerdeg. Ech maan awer och nach e klengen Dip fir derbäi. An zwar hunn ech hei einfach Crème fraîche an do kënnt elo e bëssen Harissa derbäi. Dat ass eng marokkanesch Gewürzpast mat Chili dran, jo et ass erëm bësse schaarf. An ech man o nach ganz e bëssen Kräizkümmelpolver derbäi, fir deem ganzen bëssen eng orientalesch Dimensioun ze ginn. Gutt Salz an da gëtt dat vermëscht. Mmh, jo, oh deen ass schaarf. Bon, dat gëtt interessant dono, mee dee séisse Kürbis wäert dat sécher iergendwéi schonn absorbéieren.